Loco afán. Crónicas de Sidario. Dedicado a Olga Lemebel, mi abuela materna, madre soltera y ternura errante. A Violeta, la mujer que me dio la voz. A Carmen Berenguer, por la amistad de su pluma indomable. A Francisco Casas, por las yeguas del apocalipsis y las huellas de ese carnaval ceniciento. A Polo Escárate, le decíamos la Pola Negri. A Elías Hamet, vivía en la calle París. A Néstor Perlonger, nos encontramos en Valparaíso la última vez. A Juan Edmundo González, lo despedí en el Paseo Ahumada, vitrineando a Sigifredo Barra. Recuerdo su sombrero con cinta de leopardo. A la bendita suerte, a la peligrosa pasión. A tantos. La plaga nos llegó como una nueva forma de colonización, por el contagio. Reemplazó nuestras plumas por jeringas y el sol por la gota congelada de la luna en el sidario. Primera parte. Demasiado herida. La noche de los bisones o la última fiesta de la Unidad Popular. Santiago se bamboleaba con los temblores de tierra y los vaivenes políticos que fracturaban la estabilidad de la joven Unidad Popular. Por los aires, un vaho negruzco traía olores de pólvora y sonajeras de ollas, que golpeaban las señoras ricas a dúo con sus pulseras y alhajas. Esas damas rubias que pedían a gritos un golpe de estado, un cambio militar que detuviera el escándalo bolchevique. Los obreros la miraban y se agarraban el bulto ofreciéndole sexo, riéndose a carcajadas, a toda hilera de dientes frescos, a todo viento libre que respiraban felices cuando hacían cola frente a la UNTAD para almorzar. Algunas locas se paseaban entre ellos simulando perder el vale de canje, buscándolo en sus bolsos artesanales, sacando pañuelitos y cosméticos, hasta encontrarlo con grititos de triunfo, con miradas lascivas y toqueteos apresurados que deslizaban por los cuerpos sudorosos. Esos músculos proletarios, en fila, esperando a la bandeja del comedor popular ese lejano diciembre de 1972. Todas eran felices hablando de música libre, el Lolo Mauricio y su boca aceituna, de su corte de pelo a lo Romeo, de sus jeans pata de elefante tan apretados, tan ceñidos a las caderas, tan apegados a su ramillete de ilusiones. Todas lo amaban y todas eran sus amantes secretas. Yo lo vi, a mí me dijo, el otro día me lo encuentro. Se apresuraban a inventar historias con el príncipe pancebo de la televisión, asegurando que era de los nuestros, que también se le quemaba el arroz, y una prometió llevarlo a la fiesta de Año Nuevo, a esa gran comilona que había prometido La Palma, esa loca rota que tiene puesto de pochos en La Vega, que quiere pasar por regia, e invitó a todo Santiago a su fiesta de fin de año. Y dijo que iba a matar 20 pavos para que las locas se hartaran y no salieran pelando, porque ella estaba contenta con Allende y la Unidad Popular. Decía que hasta los pobres iban a comer pavo ese Año Nuevo. Y por eso corrió la bola que su fiesta sería inolvidable. Todo el mundo estaba invitado. Las locas pobres, las de Recoleta, las de medio pelo, las de Blue Ballet, las de la Carlina, las callejeras que patinaban la noche en la calle Huérfanos, la Chumilú y su pandilla travesti, las regias del Copelia y la Pilola Alessandri. Todas se juntaban en los patios de la UNTAD para imaginar los modelitos que iban a lucir esa noche. Que la camisa de vuelos, que el cinturón de Saint-Tropez, que los pantalones rayados, no, mejor, los anchos y plillados con maxifalda. Con zuecos y encima tapados de bisón, suspiró la Chumilú. De conejo querrás decir, linda, porque no creo que tengas un bisón. ¿Y tú, regia, de qué color es el tuyo? Yo no tengo, dijo la Pilola Alessandri. Tendría que verlos. ¿Cuál quieres, el blanco o el negro? Los dos, dijo desafiante la Chumilú. El blanco para despedir el 72, que ha sido una fiesta para nosotros los maricones pobres.
y el negro para recibir el 73, que con tanto hueveo de cacerolas, me ocurre que viene pesado. Y la pirola Alessandri, que había ofrecido los abrigos, no pudo echarse para atrás. Y esa noche de fin de año llegó en taxi a la UNTAD y después de los abrazos sacó las pieles sustraídas a la mamá, diciendo que eran auténticas, que el papá los había comprado en la casa Dior de París y que si algo le pasaba la mataban. Pero las locas no la escucharon, envolviéndose en los pelos, posando y modelando mientras caminaban a tomar la micro para Recoleta, comentando que ninguna había probado bocado, menos la pilola, que en el apuro por sacar los abrigos se había perdido la cena familiar con langosta y caviar. Por eso estaba muerta de hambre, con el estómago hecho un nudo, desesperada por llegar donde La Palma a probar los pavos de la Rota. Al cruzar el grupo frente a una comisaría, las regias se adelantaron para no tener problemas. Pero igual, los pacos algo gritaron. Entonces la Chumilú se detuvo y, haciendo resbalar el bisón por su hombro, sacó un abanico y les dijo que estaba preparada para la noche. Después, en la micro, no dejó de arrastrar el tapado por el pasillo, haciéndose la azafata, cantando un cuplé, transformando el viaje en un show de risas y tallas que respondían las otras acaloradas por el verano nocturno. Cuando llegaron, no quedaban rastros de pavo. Una ponchera de vino con frutas y trozos mordidos de canapés regaban la mesa. La Palma pidiendo disculpas, corriendo de un lado a otro porque habían llegado las regias, las famosas, las pitucas culturales, las chupas de muelas bajando del avión, esas rusias estiradas que en la calle Huérfanos le hacían desprecios. Las mismas locas Jai que odiaban a Allende y su porotada popular. Ellas, que derramaban chorros de perlas, lagrimeras, porque a la mamá los rotos le habían expropiado el fundo. La Astabruaga, la Sañartu y la Pilola Alessandri, tan peladoras, tan conchudas, tan elegantes con sus abrigos de bisón, porque llegaron a la Recoleta con abrigos de bisón como la Taylor, como la Dietrich en micro. ¿No te digo? El barrio se despobló para verlas, a ellas tan sofisticadas como estrellas de cine, como modelos de la revista Paula. Y las viejas pobladoras no lo podían creer. Se quedaron sin habla cuando las vieron entrar en la casa de La Palma, a esa fiesta coliza que ella había preparado por meses. Y al verlas llegar, todas empieladas, con ese calor, mirando con asco la casa, diciendo de reojo: «Regio tu plaqué, niña», por los candelabros de yeso que decoraban la mesa. La pobre mesa con mantel plástico donde nadaban algunos huesos de pollo y restos de comida. La Palma no hallaba dónde meterse, dando explicaciones, reiterando que había tanta comida, 20 pavos, champaña por cajas, ensaladas y helados de todos los sabores, pero esas locas rotas son tan hambrientas, no dejaron nada, se lo comieron todo, como si viniera una guerra. Toda la noche salpicaron las cumbias maricuecas ese primer amanecer del año 73. Al correr la farra, con nuevas botellas de pisco y de vino que mandaron a comprar las regias, los matices sociales se confundieron en brindis, abrazos y calenturas desplegadas por el patio engalanado con globos y serpentinas. Alianzas de gueto, seducciones comunes, agarrones de nalgas y apretones de los vecinos obreros que regaban a saludar a las regias Pompadour, amigas de la dueña de la casa. Conchazos y más ironías que estallaban en risas e indirectas por la ausente comilona. En medio de la música, la Pilola gritaba: «¡Se te volaron los pavos, niña!». Y otra vez La Palma volvía a dar las explicaciones. Juntaba los andamios descarnados y las plumas, mostrando un cementerio de huesos que fue derrumbado por el centro de la mesa. Al comienzo fue el bochorno sonrojado de la dueña de casa, disculpándose cuando paraban la cumbia y las regias gritaban: «¡Atajá ese pavo, niña!». Pero después el alcohol y la borrachera transformó la vergüenza en un juego. Por todos lados las locas juntaban huesos y los iban arreglando en la mesa como una gran pirámide, como una fosa común que iluminaron con velas. Nadie supo de dónde una diabla sacó una banderita chilena que puso en el vértice de la siniestra escultura.
Entonces la pilola Alessandri se molestó, indignada, dijo que era una falta de respeto, que ofendía a los militares que tanto habían hecho por la patria, que este país era un asco populachero en esa unidad popular que tenía a todos muertos de hambre, que las locas rascas no sabían de política y no tenían respeto ni siquiera por la bandera, y que ella no podía estar ni un minuto más allí. Así que le pasaron los bisones, porque se retiraba. ¿Qué bisones, niña?, le contestó la Chumilú, echándose al aire su abanico. Aquí las roscas rascas no conocemos esas cosas, además con este calor, en pleno verano. Hay que ser muy tonta para usar pieles lindas. Entonces el grupo de pitucas cayó en cuenta que hacía mucho rato no veían las finas pieles. Llamaron a la dueña de la casa que, borracha, aún seguía coleccionando huesos para elevar su monumento al hambre. Buscaron por todos los rincones, deshicieron las camas, preguntaron en el vecindario, pero nadie recordaba haber visto bisones blancos volando en las fonolas de la Recoleta. La pilola no aguantó más y amenazó con llamar a su tío comandante si no aparecían los abrigos de la mamá. Pero todas las locas la miraron incrédulas, sabiendo que nunca lo haría, por temor a que su honorable familia se enterara de su resfrío. La Astaburuaga, la Soñartu y unas cuantas arribistas solidarias con la pérdida se retiraron indignadas, jurando no pisar jamás ese roterío. Y mientras esperaban en la calle algún taxi que la sacara de esos terrenales, la música volvió a retumbar en la casucha de La Palma. Volvieron los tiritones de pelvis y el mambo número 8 dio inicio al show travesti. De pronto alguien cortó la música y todas gritaron al coro: «¡Se te voló el bisón, niña! ¡Atajá ese bisón!». El primer amanecer de 73 fue una gasa descolorida sobre las bocas abiertas de los colizas, durmiendo desmadejados en la casa de La Palma. Por todos lados las cenizas de los cigarros, bajo el parrón las guirnaldas pisoteadas. Leves quejidos de ensarte se oían en las revueltas camas. Vasos a medio tomar, mecidos por el vaivén de una cacha en reposo. Risitas calladas recordando el vuelo del bisón. Y esa luz hueca entrando por las ventanas. Esa luz de humo flotando a través de la puerta abierta de par en par. Como si la casa hubiera sido una calavera iluminada desde el exterior. Como si las locas durmieran a raja suelta en ese hotel 5 calaveras. Como si el huesario velado, erigido aún en medio de la mesa, fuera el altar de un devenir futuro, un pronóstico o un horóscopo anual, que pestañeaba lágrimas la cera de las velas, a punto de apagarse, a punto de la última chispa social en la banderita de papel que coronaba la escena. Desde ahí, los años se desempeñaron como derrumbe de troncos que sepultaron la fiesta nacional. Vino el golpe, y la nevazón de balas provocó las estampidas de las locas, que nunca más volvieron a danzar por los patios floridos de la UNTAD. Buscaron otros lugares, se reunieron en los paseos recién inaugurados de la dictadura, siguieron las fiestas más privadas, más silenciosas, con menos gente educada por la cripta del toque de queda. Algunas discotecas siguieron funcionando, porque el régimen militar nunca reprimió tanto al Coliseo como en Argentina o Brasil. Quizás la homosexualidad acomodada nunca fue un problema subversivo que alterara su pulcra moral. Quizás había demasiadas locas de derecha que apoyaban el régimen. Tal vez su hedor a cadáver era amortiguado por el perfume francés de los maricas del barrio alto, pero aún así, el tufo mortuorio de la dictadura fue un adelanto del SIDA, que hizo su estreno a comienzos de los 80. De aquella sinopsis emancipada, solo quedó la UNTAD, el gran elefante de cemento que por muchos albergó a los militares. Luego la democracia fue recuperando las terrazas y patios, donde ya no quedan las esculturas que donaron los artistas de la Unidad Popular. También los enormes auditoriums y salas de conferencias donde hoy se realizan foros y seminarios
sobre homosexualidad, sida, utopías y tolerancias. De esa fiesta solo existe una foto, un cartón deslavado donde reaparecen los rostros colizas lejanamente expuestos a la mirada presente. La foto no es tan buena, pero salta a la vista la militancia sexual del grupo que la compone. Enmarcados en la distancia, sus bocas son risas extinguidas, ecos de gestos congelados por el flash del último brindis. Frases, dichos, muecas y conchazos cuelgan del labio a punto de caer, a punto de soltar la ironía en el veneno de sus besos. La foto no es buena, está movida, pero la bruma del desenfoque aleja para siempre la estabilidad del recuerdo. La foto es borrosa, quizás porque el tul estropeado del SIDA entela la doble desaparición de casi todas las locas. Esa sombra es una delicada venda de celofán que enlaza la cintura de la pilola Alessandri, apoyando su cadera marícola en el costado derecho de la mesa. Ella se compró la epidemia en Nueva York. Fue la primera que la trajo en exclusiva, la más auténtica, la recién estrenada moda gay para morir. La última moda fúnebre que la adelgazó como ninguna dieta lo había conseguido. La dejó tan flaca y pálida como una modelo de Vogue, tan estirada y chic como un suspiro de orquídea. El SIDA le estrujó el cuerpo y murió tan apretada, tan fruncida, tan estilizada y bella en la economía aristócrata de su mezquina muerte. La foto no es tan buena. No se sabe si es blanco y negro o si el color se fugó a paraísos tropicales. No se sabe si el rubor de las locas o las mustias rosas del mantel plástico le fue lavando la lluvia y las inundaciones mientras la foto estuvo colgada de un clavo en la casucha de la palma. Difícil descifrar su cromatismo, imaginar colores en las camisas goteadas por la escarcha del invierno pobre. Solamente un aura de humedad amarilla, el único color que aviva la foto. Solamente esa huella mohosa enciende el papel, lo diluvia en la mancha sepia que le cruza el pecho a la palma, la atraviesa, clavándola como un insecto en el mariposario del SIDA popular. Ella se lo pegó en Brasil, cuando vendió el puesto de pollos que tenía en La Vega, cuando no aguantó más a los milicos y dijo que se iba a maraquear a las arenas del Ipanema. Para eso una es loca y tiene que vivir en carnaval y zambearse la vida. Además, con el dólar a 39 pesos, la piñata carioca estaba al alcance de la mano. La oportunidad de ser reina por una noche al costo de una vida. ¿Y qué fue? Dijo en el aeropuerto imitando a las cuicas. Una se gasta lo que tiene nomás. Y fue generoso el SIDA que le tocó a La Palma. Callejeado, revolcado con cuanto perdido hambriento le pedía sexo. Casi podía decirse que lo obtuvo en bandeja, compartido y repartido hasta la saciedad por los viaductos ardientes de Copacabana. La Palma sorbió el suero de Capozzi hasta la última gota, como quien se harta de su propio fin sin miramiento. Ardiendo en fiebre, volvía a la arena, repartiendo la serpentina contagiosa a los vagos, mendigos y leprosos que encontraba a la sombra de su Orfeo negro. Un SIDA ebrio de samba y partusa la fue hinchando como un globo descolorido, como un condón inflado por los resoplidos de su ano piadoso, su ano filántropo retumbando panderetas y timbales en el ardor de la colitis sidosa. Así fue una fiesta, una escola do samba para morir lentejueleada y dispersa en el tumbar de las favelas, en el perfume africano suelto, mojando la Rúa, la avenida Atlántida, la calle de Río, siempre dispuesta a pecar y a cancelar en carne los placeres de su delirio. La Palma regresó y murió feliz en su desrajada agonía.
Se despidió escuchando la música de Ney Matogrosso, susurrando la saudade de su partida. «En otra fiesta nos vemos», dijo, triste, mirando la foto clavada en las tablas de su miseria. Y antes de cerrar los ojos, pudo verse tan joven, casi una doncella sonrojada, empinando la copa y un puñado de huesos aquel verano del 73. Se vio tan bella en el espejo de la foto, arrebozada por el visón blanco de la pilola. Se vio tan regia en la albina aureola de los pelos, que detuvo la mano huesuda de la muerte para contemplarse. Le dijo a la pálida: «Espérate un poco». Y se agarró un momento más de la vida para saciar su narciso empielado. Luego relajó los párpados y se dejó ir, flotando en la seda de ese recuerdo. La foto no es buena. La toma es apresurada por el revoltijo de locas que rodean la mesa, casi todas nubladas por la pose rápida y el loco afán por saltar al futuro. Pareciera una última cena de apóstoles colizas, donde lo único nítido es la pirámide de huesos en el centro de la mesa. Pareciera un friso bíblico, una acuarela del Jueves Santo atrapada en los vapores de la garrafa de vino que sujeta a la chumilú, como el cáliz chileno. Ella se puso al centro, ocupó el lugar de Cristo a falta de luminarias, empinada en los 20 centímetros de sus zuecos. La chumilú destaca su glamour travesti. El visón negro de la pilola, apenas resbalado por la blancura de sus hombros, en un abrazo animal que entibia su frágil corazón, su delicado suspiro de virgen nativa. Toda capullo, toda botón de rosa enguantada en el ramaje del visón. Alguna foto del cine la recuerda altiva en la mejilla que ofrece un beso. Solo un beso, parece decir la chumilú, al lente de la cámara que arrebata gesto. Un solo beso del flash, para granizarla de brillos, para dejarla encandilada por el relámpago de su propio espejo, su mentiroso espejo, su falsa imagen de diva proletaria, apchugando con el kilo de pan y los tomates para el desayuno de su familia, jugándoselas todas en la esquina del maraqueo sodomita, peleando a navajazos su territorio prostibular. La chumilú era brava, decían las otras travestis. La chumilú era de armas tomar cuando alguna aparecida le quitaba un cliente. Ella era la preferida, la más buscada, el único consuelo de los maridos aburridos que se empotaban con su olor de maricón ardiente. Por eso, el aguijón sidoso la eligió como carnada de su pesca milagrosa. Por tragártelas todas, por come nunca, por incansable cachera de la luna monetaria, por golosa. No se fijó que en las carteras ya no les quedaban condones. Y eran tantos billetes, tanta plata, tantos dólares que pagaba ese gringo, tanto maquillaje, máquinas de afeitar y cera depilatoria, tantos vestidos y zapatos nuevos para botar los zuecos pasados de moda, tanto pan, tantos huevos y tallarines que podía llevar a su casa. Eran tantos sueños apretados en el manojo de dólares, tantas bocas abiertas de los hermanos chicos que la perseguían noche a noche, tantas muelas cariadas de la madre que no tenía plata para el dentista y la esperaba en su insomne madrugada con ese clavo ardiendo. Eran tantas deudas, tantas matrículas de colegio, tanto por pagar, porque ella no era ambiciosa, como decían los otros colas. La chumilú se conformaba con poco, apenas una pilcha de la ropa americana, una blusita, una falda, un trapo ajado que la madre cosía por ahí y entraba por acá, pegándole encajes y brillos, acicalando el uniforme laboral de la chumi, diciéndole que tuviera cuidado, que no se metiera con cualquiera, que no olvidara el condón, que ella misma se los compraba en la farmacia de la esquina,
y tenía que pasar la vergüenza de pedirlos. Pero esa noche no le quedaba ninguna. Y el gringo impaciente, urgido por montarla, ofreciendo el abanico verde de sus dólares. Entonces la Chumi cerró los ojos y, estirando la mano, agarró el fajo de billetes. No podía ser tanta su mala suerte, que por una vez, una sola vez en muchos años que lo hacía en carne viva, se iba a pegar la sombra. Y así la Chumi, sin quererlo, cruzó el pórtico entelado de la plaga. Se sumergió lentamente en las viscosas aguas y sacó pasaje de ida en la siniestra barca. Fue un secuestro inevitable, decía. Además, ya he vivido tanto. Han sido tan largos mis 25 años que la muerte se me cae y la recibo como vacaciones. Solamente quiero que me entierren vestida de mujer, con mi uniforme de trabajo, con los zuecos plateados y la peluca negra, con el vestido de raso rojo que me trajo tan buena suerte. Nada de joyas. Los diamantes y esmeraldas se los dejo a mi mamá, para que se arregle los dientes. El fundo y las casas de la costa para mis hermanos chicos, que merecen un buen futuro. Y para las colas travestis, les dejo la mansión de 50 habitaciones que me regaló el Sheikh, para que se hagan una casa de reposo para las más viejas. No quiero luto, nada de llantos, ni esas coronas de flores rascas, compradas a la rápida en la pérgola. Menos esas siempre vivas tiesas que nunca se secan, como si uno no terminara nunca de morirse. A lo más, una orquídea mustia sobre el pecho, salpicada con gotas de lluvia. Y los cirios eléctricos, que sean velas, muchas velas, cientos de velas por el piso, por todos lados, bajando la escalera, chispeando en la calle San Camilo, Maipú, Vivaceta y las Sotas de Talca. Tantas velas como en el apagón, tantas como los desaparecidos. Muchas llamitas salpicando la vasta mojada de la ciudad, como lentejuelas de fuego para nuestras lluviosas calles. Tantas como perlas de un desilvanado collar. Miles de velas como monedas de una alcancía rota. Tantas velas como estrellas arrancadas del escote. Tantas como chispas de una corona para iluminar la derrota. Necesito ese cálido resplandor para verme como recién dormida, apenas rozada por el beso murciélago de la muerte. Casi irreal en la aureola temblorosa de las velas, casi sublime, sumergida bajo el cristal. Que todos digan, si parece que la Chumi está durmiendo como la bella durmiente, como una virgen serena e intacta que el milagro de la muerte le borró las cicatrices. Ni rastros de la enfermedad, ni hematomas, ni pústulas, ni ojeras. Quiero un maquillaje níveo, aunque tengan que rehacerme la cara, como la Ingrid Bergman en Anastasia, como la Betty Davis en Jezabel, casi una chiquilla que se durmió esperando. Y ojalá sea de madrugada, como al regresar a casa de palacio después de bailar toda la noche. Nada de misas, ni curas, ni prédicas latosas. Ni pobrecito el cola, perdónelo, Señor, para entrar en el santo reino. Nada de llantos, ni desmayos, ni despedidas trágicas. Y me voy bien pagada, bien cumplida, como toda cupletera. Que ni falta me hacen los responsos, ni los besos que me negó el amor, ni el amor. Mírenme, que ahí voy, cruzando la espuma. Mírenme por última vez, envidiosas, que ya no vuelvo. Por suerte no regreso. Siento la seda empapada de la muerte amordazando mis ojos. Y digo que fui feliz en este último minuto. De aquí no me llevo nada, porque nunca tuve nada. Y hasta eso lo perdí. La Chumilú murió el mismo día que llegó la democracia. El pobre cortejo se cruzó con las marchas que festejaban el triunfo del no en la Alameda. Fue difícil atravesar esa multitud de jóvenes pintados flameando las banderas del arco iris, gritando,
cantando eufóricos, abrazando a las locas que acompañaban el funeral de la Chumi. Y por un momento se confundió duelo con alegría, tristeza y carnaval, como si la muerte hiciera su camino y se bajara de la carroza a bailar un último de cueca, como si aún se escuchara la voz moribunda en la Chumi cuando supo el triunfo de la elección. «Denle mis saludos a la democracia», dijo, y parecía que la democracia en persona le devolvía el saludo. En los cientos de jóvenes descamisados que se encaramaron a la carroza, brincando sobre el techo, colgándose de las ventanas, sacando pinturas spray y rayando todo el vehículo con grafitis que decían: «Adiós, tirano», «Hasta nunca, Pinocho», «Muerte al chacal». Así, ante los horrorizados ojos de la mamá de la Chumi, la carroza quedó convertida en un carro alegórico, en una murga revoltosa que acompañó el sepelio por varias cuadras. Después retomó su marcha enlutada, su trote paquidermo por las desiertas calles hasta el cementerio. Entre las coronas de flores alguien ensartó una bandera con el arco iris vencedor, una bandera blanca cruzada de colores, que acompañó a la Chumi hasta su jardín de invierno. Tal vez la foto de la fiesta, donde la palma es quizás el único vestigio de aquella época de utopías sociales, donde las locas entrevieron aleteos de su futura emancipación. Entretejidas en las muchedumbres, participaron de aquella euforia. Tanto a la derecha como a la izquierda de Allende tocaron cacerolas y protagonizaron, desde su anonimato público, tímidos destellos, balbuceantes discursos que irían conformando su historia minoritaria en pos de la legalización. Del grupo que aparece en la foto, casi no quedan sobrevivientes. El amarillo pálido del papel es un sol desteñido, como desahucio de las pieles que enfiestan el daguerrotipo. La suciedad de las moscas fue punteando de lunares las mejillas, como adelanto maquillado del sarcoma. Todas las caras aparecen moteadas de esa llovizna purulenta. Todas las risas que pajarean en el balcón de la foto son pañuelos que se despiden en una proa invisible. Antes que el barco del milenio atraque en el 2000, antes incluso de la legalidad del homosexualismo chileno, antes de la militancia gay que en los 90 reunió a los homosexuales, antes que esta moda masculina se impusiera como uniforme del Ejército de Salvación, antes que el neoliberalismo en democracia diera permiso para aparearse, mucho antes de estas regalías, la foto de las locas en ese año nuevo se registra como algo que brilla en un mundo sumergido. Todavía es subversivo el cristal obsceno de sus carcajadas, desordenando el supuesto de los géneros. Aún en la imagen ajada se puede medir la gran distancia, los años de la dictadura que educaron virilmente los gestos. Se puede constatar la metamorfosis de las homosexualidades en el fin de siglo, la disfunción de la loca sarcomida por el SIDA, pero principalmente diezmada por el modelo importado del estatus gay, tan de moda, tan penetrativo en su tranza como el poder de la nova masculinidad homosexual. La foto despide el siglo con el plumaje raído de las locas aún torcidas, aún folclóricas en sus ademanes ilegales. Pareciera un friso arcaico donde la intromisión del patrón gay todavía no había puesto su marca, donde el territorio nativo aún no recibía el contagio de la plaga, como recolonización a través de los fluidos corporales. La foto de aquel entonces muestra
un carrusel risueño, una danza de risas gorrionas tan jóvenes, tan púberes en su dislocada forma de rearmar el mundo. Por cierto, otro corpus tribal diferenciaba los ritos. Otros delirios enriquecían barrocamente el discurso de las homosexualidades latinoamericanas. Todavía la maricada chilena tejía futuro, soñaba despierta en su emancipación, junto a otras causas sociales. El hombre homosexual, o Mr. Gay, era una construcción de potencia narcisa que no cabía en el espejo desnutrido de locas. Esos cuerpos, esos músculos, esos bíceps que llegaban a veces por revistas extranjeras, eran un Olimpo del primer mundo, una clase educativa de gimnasia, un físico-culturismo extasiado por su propio reflejo, una nueva conquista de la imagen rubia que fue prendiendo en el arribismo malinche de las locas más viajadas, las regias que copiaron el modelito New York y lo transportaron a este fin de mundo. Y junto al molde de Superman, precisamente en la séptica envoltura de esa piel blanca tan higiénica, tan perfumada por el embrujo capitalista, tan diferente al cuero opaco de la geografía local. En ese Apolo, en su imberbe mármol, venía cobijado el síndrome de inmunodeficiencia, como si fuera un viajante, un turista que llegó a Chile de paso, y el vino dulce de nuestra sangre lo hizo quedarse. Seguramente el final común que compartieron La Palma, la Pilola Alessandri y la Chumilú habla del SIDA como un repartidor público ausente de prejuicios sociales. Una fatídica generosidad ostenta la mano sidada en su clandestina repartija. Parece decir, hay para todos, no se agolpen, que no se va a agotar, no se preocupen. Hay pasión y calvario para rato, hasta que encuentren el antídoto. Quizás las pequeñas historias y las grandes epopeyas nunca son paralelas. Los destinos minoritarios siguen escaldados por las políticas de un mercado siempre al acecho de cualquier escape. Y en ese mapa ultra controlado del modernismo, las fisuras se detectan y se parchan con el mismo cemento, con la misma mezcla de cadáveres y sueños que yacen bajo los andamios de la pirámide neoliberal. Quizás la última chispa en los ojos de La Palma, la Pilola Alessandri y la Chumilú fue un deseo. Más bien, 3 deseos que se quedaron esperando el bisón perdido en esa fiesta. Porque nunca se supo dónde fueron a parar las regias pieles de la Pilola. Se esfumaron en el aire de aquella noche de verano, como un sueño robado que siguió construyendo la anécdota más allá de la nostalgia, especialmente en el invierno cero positivo de las locas, cuando el algodón nevado de la epidemia escarchó sus pies. La Regine de Aluminios El Mono. Loco afán. Pedro Lemebel. En primera parte, Demasiado herida. A sabiendas que la plaga es una luciérnaga errante por los arrabales de Santiago, una luminaria peligrosa que reemplaza el entumido alambrado de sus callejones, la mortecina penumbra que apenas deja ver la miseria de trapos, cartones y rastrojos de fruta donde patina el taco aguja de la Regine. La loca da un tropezón medio borracha, medio mareada por el AZT que tanto cuesta conseguir. Y sin embargo, llega de contrabando o se consigue a mitad de precio con movidas brujas, el sagrado AZT. La benzina para prolongar un poco más la farra en vida del cuarto piso.
el Palacio de la Regine, que siempre está en plena función, iluminando al rojo vivo por el neón de Aluminios el Mono. Así fuera una película del 50, donde siempre hay una ventana y un luminoso que relampaguea entrecortando los besos, pintando las caricias con su fluorescente. Más bien, poniéndole precio a cada toqueteo, con su propaganda mercantil. Y aunque el conventillo tambalea con los temblores y las murallas rociadas de meado se apechugan con el deterioro, la Regine se vive la resta de su estigma, como si fuera esta noche la última vez, como si en cualquier momento la película del 50 fuera a terminar con un adiós de la niña en la ventana y solo quedara el neón de Aluminios el Mono tiritando en la pantalla para contar su historia. Todo el barrio mapocho conoce y ama la caminada de la Regine, cuando, bolsa en mano, culebrea entre los puestos de la Vega Central, justo al frente, apenas cruzando la calle transpirada, igual que el pecho de los cargadores, gritándole: «Regine, estoy verde, Regine, esta noche, Regine, no te mueras nunca», tocando la fruta con su mano de caracol, riendo y cachareando con las mujeres de tetas infladas como melones, diciéndole: «Tan flaca que está usted, Regine, ¿qué régimen está siguiendo? Mire, si ya no tiene ni poto. Llévese estas naranjas para que tome jugo y descanse. No le dé tan duro, que los hombres no se van a acabar». Pero la Regine sabe que no es una adicta, ni son los hombres. Es ella la que se acaba en cada risa, en cada talla que contesta aceitunada y coqueta mordiendo un damasco. Es ella la que se evapora, con el color de las guindas que cuelga de sus orejas. Es ella la que se aleja, confundida con los olores de canela dulce y orégano para la pizza que le gusta a su hombre. Así, la Regine es reina de su contorno de marisquerías y pescados que tornasola con su encanto de sirena travesti. «¿Qué va a llevar la princesa?», le dicen los hombres, con las manos llenas de escamas. «¿No le gusta este congrío colorado? Mire, está jugoso. ¿No quiere unos mariscos para la caña? ¿O unos picorocos rosados? Para la mona de Aluminios el Mono, que anoche le dieron frisca». Hasta la madrugada se escuchó la música en el cuarto piso. Era la Palmenia Pizarro, con su valsecito cruel, ese famoso «En vano quieres matar mi orgullo. No has visto ni verás llanto en mis ojos», murmuraba la Regine colgada de su milico, cantándole despacito, soplándole la canción en las orejas morochas al pelado que dicen que tiene media bayoneta. Y dicen que le hace, pero no le hace, tan chiquitito y quiere casarse con la loca, porque lo tiene como un chiche. Su mamá le dejaba los calzoncillos tan blancos, a puro cloro, a puro refregado, y le quitó el olor a pata al cabro, que ahora se ve bonito y oloroso cuando le dan permiso en el regimiento, cuando sale con la Regine a tomarse un helado en las tardes sofocantes de La Vega. Fue el único que se quedó con ella después que se acabó la dictadura. El único pelao flaco que la Regine apadrinó como su amante oficial, después de pasarle lista a la tropa completa, a las hileras de conscriptos que entraban en su ano marchando vivos y salían tocados levemente por el pabellón enlutado del SIDA. Eran camionadas de hombres que descargaban su pólvora hirviendo en el Palacio de Aluminios el Mono. Noche a noche había derrame para todos, cazuela de potos en la madrugada para la tropa ardiente, a toda hora, a medianoche, al alba, cuando el toque de queda era una campana de vidrio sobre la ciudad, cuando algún grito trizaba esa campaña y llovían balas sobre los habitantes.
cuando ese mismo grito empañaba el cristal en una gota de sangre. Solamente la luz del cuarto piso era un faro para las patrullas cansadas de apalear gente en el tamboreo de la represión. Entonces, el teniente a cargo de la patrulla mandaba a un pelao donde la Regine a preguntarle si los podía recibir y podían pasar un rato a descansar los chiquillos, que traían una botella de pisco y que ella no se preocupara. Pero la Regine igual que se preocupaba. Y de la nada inventaba una sopa, un levantamuertos, como les decía, los caldos calientes que les preparaba a los milicos, con harta cebolla y ajo, para que se les pare el carajo. Después, todos desfilaban por las piezas de las locas. Todos, menos el Sergio, ese pelao sureño, negro como cochayuyo, ese milico que se hacía el difícil, diciendo que estaba cansado, que quería dormir, que prefería quedarse sentado en la escala, cagado de frío, tirando diente con diente antes de encularse a un maricón. Era el único que no tomaba pisco y fumaba con rabia, mascando el humo, llenando todo de humo para nublar los cuadros eróticos que desfilaban en los sillones de la Regine, como si no quisiera ver, como si quisiera tapar con humo la capilla sixtina de la sodomía, como si quisiera evitar la tentación de los culos rosados tragándose las bayonetas. Porque el Sergio nunca quiso hacer el servicio militar, odiaba a los milicos y estaba en esa solo por obligación. Quizá por eso repetía y repetía que estaba cansado, que por favor lo dejaran tranquilo las locas, corriéndole la mano, diciéndole: ¿por qué estás triste? ¿Qué te pasa? ¿Querés una chupa? No lo dejaban en paz, meneándole la cola, siguiéndolo a todas partes, hasta que la Regine gritó que lo dejaran de huevear. Si no quieren, no quieren, ¿no se dan cuenta? Hay un montón de pelados para regodearse, y ustedes molestando a este pobre cabro. Ni tan pobre, le contestó el Sergio mirándola de frente. Yo tengo conciencia. ¿Y qué es eso lindo? La Regine, manos en caderas, con la bata china abierta, mostraba un pezón plano. Tengo sentimientos, pero esta es la casa del sentimiento, corazón. Usted no entiende. ¿Y qué tendría que entender, ah? Las cosas que están pasando. ¿Qué cosas? Yo veo que todo está bien. Yo estoy súper bien. ¿No me encontrás regia? La Regine amasaba su pezón afeitado. Estoy hablando de otras cosas. ¿Qué cosas, Po? A ver, dime. Al Sergio se le atragantó la voz y no pudo contestar, esquivando la punzante mirada de la Regine. Dime, Po, ¿a qué le tenés miedo? ¿Qué te pasa? Cuéntame, yo soy Tumba. Venga, le dijo el Sergio, arrastrándola hasta la ventana, hasta el alféizar enrojecido por el neón de aluminio salmono. Santiago había desaparecido en un mar de alquitrán. A la distancia, resplandores de fogatas desahuciaban la noche protesta. Detonaciones, disparos y ladridos rompían el peso plomo del aire. ¿No se da cuenta?, preguntó el Sergio, apuntando con los ojos el horizonte insomne por el tamboreo de la balacera. Suena bonito, dijo la Regine con tristeza. Podríamos bailarlo. Pero no ando con tacos y yo bailo solo con tacos. Espérate un poco, voy y vuelvo. Y desapareció al tiempo de un bombazo que cortó la electricidad, dejando todo oscuro. En la casa las locas gritaron ¡Viva Chile!, anondándose calientes a los hombres protectores de la patria. No pasa nada, gritaba el teniente, sobándole el lomo terso a una loca jovencita. Los terroristas, mi teniente, que no dejan vivir en paz. Pasadas las risas, el Sergio volvió a mirar la ciudad, esta vez más impenetrable, en la ciénaga del apagón. La ventana había perdido su marco luminoso, y el neón apagado
recortaba el esqueleto del mono sobre un cielo de la tragedia. El ulular de una ambulancia lo sobresaltó en el momento que vio venir por el pasillo una claridad amarillosa. Una vela como aureola para la cara de la Regine, maquillada, con encajes negros y taco altos. «Ahora sí bailamos», le susurró Queda en la oreja, batiéndole la punta de la lengua en los pliegues serosos. El negro se dejó lamer el oído para no escuchar los timbales de la pólvora. Dejó que esa succión apagara los gritos de mujeres agarradas a los hombres que él arrastraba a culatazos hasta los camiones. Y él también se dejó arrastrar en la ebullición babosa de la Regine para no escuchar el gemido del nylon al rasgarse las camisas de dormir de esas mujeres que él separaba de sus familiares. Ahora la punta de la lengua recorría su patilla y una mano empollaba sus colgajos viriles. La retiró brusco, pero dejó que la lengua de la Regine cosquilleara su mejilla, porque era como la lengua de una perra que limpia las heridas de la noche. Su gran abismo de cadáveres aún vivos, lamiéndole las manos agarrotadas por el arma. Esa lengua tibia era un trapo mojado, acunando el músculo terso de la barbilla. Era un animal doméstico relajando el hueso mármol del pómulo, donde culebrea una lágrima, una sola gota que se suelta de su apretado corazón, una redoma que lo nubla y rueda lenta por su cara al encuentro de esa lengua que la sorbe, como si la Regine se bebiera un sorbo para su pena, sin hablar, sin decir nada, sin siquiera emitir un sonido. La lengua parlanchina siguió dibujando su cara triste del Sergio. Como un pincel le dibujó la boca tajeada por la amargura, su boca apretada que se dejó pintar por ese pájaro de saliva, ese pincel salado que besó sus ojos y su frente. Y cuando estuvo más tranquilo, la Regine se despegó del cuerpo del Sergio con la mirada húmeda, esquivando las pupilas de ese hombre que en la negrura seguían brillando. «Está bien», le dijo después de un rato, simulando la quebrada. «Ahora hablemos». Nadie supo qué habló el Sergio con la Regine esa noche, pero nadie los volvió a separar. Seguían pasando las patrullas a relajarse en el palacio de aluminios El Mono, hasta la madrugada que los encontraba piluchos enlazados por las sábanas moquientas, abrazados a una loca. La luz pálida del alba entraba en las ventanas evaporando los pétalos de la orgía. Por todos lados colillas de cigarros y vasos a medio tomar. Por todos lados fragmentos de cuerpos repartidos en el despelote sodomita. Un abrazo acinturando un estómago, una pierna en el olvido de la encajada, un torso moreno con el garabato de la loca derramado en su pecho, unos glúteos asomados por el drapeado de las sábanas, goteando el suero proletario de la tropa. Una mano abierta que soltó la matraca para agarrar algo y se quedó hueca y muerta en el gesto vacío. Pares de piernas trenzadas, sobajeando la lija velluda del mambo culeante. Así, restos de cuerpos o cadáveres pegados al lienzo crespo de las sábanas, cadáveres de boca enroscados a sus verdugos, aún acesantes, aún estirando la mano para agarrar el caño desinflado en la eyaculada guerra, aún vivos, incompletos, desmigados más allá de la ventana, flotando en la bruma tísica de la ciudad que aclaraban los humos pardos de la protesta. Sin duda eran cadáveres de fiesta, parcelas de piel estrujadas en el arrebato del clímax, miembros en reposo que al primer rayo de sol saltaban preocupados preguntando la hora, buscando las partes del uniforme, las camisas y pantalones de camuflaje confundidos con los taco altos y panties, el fusil coronado por una peluca rusia. Despertaban limpiando los cascos de guerra ocupados como ceniceros. Aquí y allá y hasta la ventana flameaban los slips de tosco algodón que les proporcionaba la patria. Se peleaban por encontrar el propio. Lo reconocían
por el color de los pendejos. Había un colorín del norte, un mapuche de la Araucanía, un albino de ojos lacres que nunca encontraba los anteojos y corría por las piezas, sangoloteando su guaripola lacia y enorme. En el despelote el sargento preguntaba por el Sergio. «Está durmiendo en el camión», le decían. «¿En el camión?» «Sí, allá, abajo, solo en el camión», contestaba la Regín, abriendo las piernas para que se saliera un cabro flacuchento y primerizo. «Pero, ¿el Sergio y usted?» «El Sergio y yo somos amigos, nada más». «¿No va a tomar el desayuno?» Y la Regín se iba a la cocina a poner el agua, dejando al teniente con la pregunta colgando. Mucho tiempo después que pasó la dictadura, el teniente y la tropa iban a entender el amor platónico del Sergio y la Regín. Cuando los calambres y sudores fríos de la colitis les dieran el visto positivo de la epidemia. Para entonces, Madame Regín ya estaba bajo tierra, plantada como una fruta que recibió todos los homenajes del barrio La Vega el día plateado de su funeral. Esa tarde se despoblaron los puestos. Una nevada de pétalos cayó desde el 4º piso cuando los cargadores bajaron el ataúd. La Regín estaba tan pesada, se hinchó la pobrecita. Y tuvimos que soldar el cajón para que no goteara, decían las viejas. Pero igual iba goteando lágrimas sucias, que quedaron en la escala y la calle por mucho tiempo. Unas manchas moradas que la gente rodeó de velas como si fueran sombras milagrosas. Del Sergio nunca más se supo. La acompañó hasta el último día en que la Regín pidió que los dejaran solos 1 hora. Desde afuera, las locas, pegadas a la puerta, trataban de escuchar, pero nada, ningún suspiro, ni un ruido, ni siquiera el crujido del catre. Hasta que pasaron meses después del encierro, cuando una loca limpiando encontró el condón seco con los mocos del Sergio y lo fue a enterrar en la tumba de la Regín. La muerte de Madonna en Loco Afán, Crónicas de Sidario, de Pedro Lemebel, en su primera parte, Demasiado herida. Fue la primera que se pegó el misterio en el barrio San Camilo. Por aquí, casi todas las travestis están infectadas, pero los clientes vienen igual. Parece que más les gusta. Por eso tiran sin condón. Ella sola se puso Madonna, antes tenía otro nombre, pero cuando la vio por la tele, se enamoró de la gringa. Casi se volvió loca imitándola, copiando sus gestos, su risa, su forma de moverse. La Madonna tenía cara de mapuche, era de Temuco. Por eso nosotros la molestábamos. Le decíamos Madonna Peñi, Madonna Curilagüe, Madonna Pitrufequén. Pero ella no se enojaba. A lo mejor por eso se tiñó el pelo rubio, casi blanco. Pero ya el misterio le había debilitado las mechas. Con el agua oxigenada se le quemaron las raíces y el cepillo quedaba lleno de pelos. Se le caía a mechones. Nosotros le decíamos que parecía perra tiñosa porque nunca quiso usar peluca. Ni siquiera la hermosa peluca platinada que le regalamos para la Pascua, que nos costó tan cara, que todos los travestis le compramos en el centro juntando las chauchas, peso a peso durante meses. Solamente para que la linda volviera a trabajar y se le pasara la depre. Pero ella, orgullosa, nos dio las gracias con lágrimas en los ojos. La apretó en su corazón y dijo que las estrellas no podían aceptar ese tipo de obsequios. Antes del misterio tenía un pelo tan lindo la diabla. Se lo lavaba todos los días.
y se sentaba en la puerta peinándose hasta que se le secaba. Nosotros le decíamos: «Éntrate, niña, que va a pasar la comisión», pero ella como si lloviera. Nunca le tuvo miedo a los pacos. Se les paraba bien altanera la loca, les gritaba que era una artista y no una asesina como ellos. Entonces le daban duro. La apaleaban hasta dejarla tirada en la vereda y la loca no se callaba. Seguía gritándoles hasta que desaparecía el furgón. La dejaban como un membrillo corcho, llena de moretones en la espalda, en los riñones, en la cara. Grandes hematomas que no se podían tapar con maquillaje. Pero ella se reía. «Me pegan porque me quieren», decía con esos dientes de perla que se le fueron cayendo de a uno. Después ya no quiso reírse más. Le dio por el trago. Se lo tomaba todo, hasta quedar tirada y borracha que daba pena. Sin pelo ni dientes, ya no era la misma Madonna que tanto nos hacía reír cuando no venían clientes. Nos pasábamos las noches en la puerta, cagadas de frío, haciendo chistes. Y ella imitando a la Madonna con el pedazo de falda que era un chaleco Beatle que le quedaba largo. Un chaleco canutón de lana con lamé, de esos que venden en la ropa americana. Ella se lo arremangaba con un cinturón y le quedaba una regia minifalda. Tan creativa la cola. De cualquier trapo inventaba un vestido. Cuando se puso la silicona, le dio por los escotes. Los clientes se volvían locos cuando ella le ponía las tetas en la ventana del auto. Y parece que veían a la verdadera Madonna diciendo: «Mister, love me please». Ella se sabía todas las canciones, pero no tenía idea de lo que decían. Repetía como lora las frases en inglés, poniéndole el encanto de su cosecha analfabeta. Ni falta hacía saber lo que significaban los alaridos de la Rusia. Su boca de cereza modulaba también los to you, los me please, los remember love me. Cerrando los ojos, ella era la Madonna, y no bastaba tener mucha imaginación para ver el duplicado mapuche casi perfecto. Eran miles de recortes de la estrella que empapelaban su pieza, miles de pedazos de su cuerpo que armaban el firmamento de la loca. Todo un mundo de periódicos y papeles colorinches para tapar las grietas, para empapelar con guiños y besos Monroe las manchas de humedad. Los dedos con sangre limpiados en la muralla, las marcas de ese rush violento cubierto con retazos del jet set que rodeaba a la cantante. Así, 1000 Madonnas revoloteaban a la luz, cagada de moscas que amarillaba la pieza, reiteraciones de la misma imagen infinita, de todas formas, de todos los tamaños, de todas las edades. La estrella volvía a revivir en el terciopelo enamorado del ojo coliza. Hasta el final, cuando no pudo levantarse, cuando el SIDA la tumbó en el colchón hediondo de la cama, lo único que pidió, cuando estuvo en las despedidas, fue escuchar un cassette de Madonna, que le pusieran su foto en el pecho. Nemesio Antunes y Madonna. Loco afán. Crónicas de Sidario. Pedro Lemebel. De la primera parte, Demasiado herida. Seguramente entonces, por allá en los años 80, cuando el arte corporal era el boom de la cultura chilena, cuando el cuerpo expuesto podía representar y denunciar los atropellos de la dictadura. Quizás en ese alambrado marco cultura nadie hubiera imaginado lo que la metáfora, lo que el SIDA se llevó, se coagularía en varios de los personajes que participaron de aquella acción de arte de la calle San Camilo. Un perdido reducto del travestismo prostibular que desaparecía en Santiago. La intervención escenografiaba un homenaje, una estrellada nocturna desplegada en el cemento sucio, una parodia de Broadway en el barro de la sodomía latinoamericana.
Las estrellas, pintadas en positivo y negativo, reafirmaban la poética del título, de acción, de la acción, lo que el SIDA se llevó. El montaje hollywoodense de los focos y cámaras de filmación, las travestis, más bellas que nunca, engalanadas para la premier, posando a la prensa alternativa, mostrando la silicona recién estrenada de sus pechos. Todo el barrio deslumbrado por el fulgor de los flashes y toda la resistencia cultural en dictadura. Políticos, artistas, teóricos del arte, fotógrafos y camarógrafos, sapeando la performance de Las yeguas del apocalipsis, que regaron de estrellas el paseo comercial del sexo travesti. Así, el barrio, por una noche, se soñó teatro chino y vereda tropical del set cinematográfico. Un Malibú de latas donde el universo de las divas se espejeaba en el cotidiano tercermundista. Calle de espejos rotos, donde el espejismo enmarcado por las estrellas del suelo recogía la mascarada errante del puterío anal santiaguino. Allí, la Madonna fue la más fotografiada, no por bella, sino más bien por la picardía tramposa de sus gestos, por ese halo sentimental que coronaba sus muecas, sus contorsiones de cuerpo mutante, que se reparte generoso a las llamaradas de los fotógrafos. Fue la única que se la creyó del todo, estampando sus manos gruesas en la cara del asfalto. La única que eligió a una camarógrafa mujer para que la videara. La única que le posó desnuda bajo la ducha, tal como Dios la echó al mundo, pero ocultando la vergüenza del miembro entre las nalgas. El candado chino del mundo travesti, que simula una vagina echándose el racimo para atrás. Una cirugía artesanal que a simple vista convence que pasa por la timidez femenina de los muslos apretados. Pero a la larga, con tanto foco y calor, con ese narciso tibio a las puertas del meollo, el truco se suelta, como un elástico nervioso, como un péndulo sorpresa que desborda la pose virginal, quedando registrado en el video en el fraude quirúrgico de la diosa. Pasó el tiempo, vinieron los cambios políticos, y la democracia organizó la primera muestra oficial del arte negado por la dictadura. El Museo Nacional de Bellas Artes y su repuesto director, Nemesio Antúnez, dieron el vamos al museo abierto. Una gran muestra plástica que abarcaba todos los géneros, incluyendo la performance, la fotografía y el video. Una de las salas del edificio se habilitó para exhibir las producciones de los videístas, y fue numeroso el público que repletó el espacio de la libertad creativa propuesto por Nemesio Antúnez. La exposición no tenía censura previa, por lo que la Madonna de San Camilo pasó colada en el video Casa Particular, que Gloria Camiruaga había realizado con Las yeguas del apocalipsis en la calle Travesti. Solamente a mediodía, cuando los colegios visitan los museos con su algarabía revoltosa, en ese tiempo libre que la educación destina al arte, una patrulla scout de niños ecológicos se instaló con su jefe, Daniel Boom, en la sala de videos para culturizar sus prácticas de salvataje. Y tras correr y correr las cintas testimoniales, las películas lateras de los videístas que quieren ser cineastas, las escenas intelectuales y narrativas del nuevo video pop, y tanto sopor de los cabros chicos, obligados a gozar el arte, en medio de esa clase aburrida, la pantalla se ilumina, con el cuerpo desnudo de la Madonna, y estallan en aplausos los críos, sobre todo los más grandecitos.
Hasta el instructor, Daniel Boone, se puso lentes para seguir el paneo de la cámara por el cuerpo depilado de la loca. Su perfil nativo, sus hombros helénicos, apretados en el gesto tímido de la ninfa, sus pequeños pezones abultados al juntar los brazos, y su estómago plano donde la cámara resbala como en un tobogán, y todos acesantes, los péndex agarrándose sus tulitas verdes, los más grandecitos sofocados por la excitación de la cámara bajando en silencio por esa piel de vientre, los pantalones cortos de los scouts levantando la carpa del marrueco, casi al mismo tiempo que el ojo de la pantalla aterriza en los pastizales públicos. Todos en silencio, apretados de silencio, pegados a la imagen recorriendo esa selva oscura, ese pliegue falso, esa hendidura de la Madonna conteniendo el aliento, sujetándose la próstata ante las nalgas, simulando una Venus pudorosa para las bellas artes, para la cámara que hurga intrusa sus partes pudendas. Entonces, el elástico se le suelta y un falo porfiado desborda la pantalla. Casi le pega en la nariz al jefe de la brigada. Y en un momento todo es risa y aplausos de los péndex. Todo es sorpresa cuando el desborde genital de la Madonna se convierte en un grito morse que escandalea la sala. Todo es fiesta. Cuando la sala se repleta de otros escolares que visitaban el museo tocándose, jugando a los agarrones, viendo una y otra vez la rápida metamorfosis, la repetición incansable del video reiterado en la cinta. Todo es emergencia para los empleados del museo tratando de cortar la película. Para el jefe de los scouts gritando que pararan esa obscenidad, ese escándalo sin nombre para los menores que se apretaban la guata riendo. Y una y otra vez el miembro reventaba la imagen, una y otra vez la Madonna mostrando el truco, la verga travesti que campaneaba como un péndulo llamando a todo el museo, haciendo que corrieran las secretarias y auxiliares hasta la sala, provocando tanto despelote, tanto grito de los profesores y del jefe scout, tocando el pito, vociferando que cortaran esa suciedad, que eso no era arte, eso era pornografía, pura mugre libertina que desprestigiaba la democracia, que como el director, el respetado Nemesio Antunes había permitido la exhibición, que alguien lo llamara para que se hiciera responsable del bochorno, porque solo él podía dar la orden de parar la cinta. Entonces, llegó Nemesio, que nunca había visto el video, y que después de conocer a la Madonna con su títere juguetón, dio orden de cortar la cinta. Y dando disculpas, dijo que en ese caso era aplicable la censura. Tal vez la Madonna de San Camilo nunca supo el problema que le costó a Nemesio Antunes un tirón de orejas del presidente. Nunca supo de las canas verdes que le hizo salir a Nemesio asediado por los periodistas preguntando ¿por qué la censura ahora que estamos en democracia? Jamás supo que su inocente performance provocó una serie de expulsiones de otros artistas destapados que habían pasado piola. Además, las críticas de la derecha siempre dispuesta a remoralizar cualquier desborde de la naciente democracia. La Madonna nunca supo nada. Ella estaba lejos del aparataje cultural, cosiendo sus encajes minifalderos para deslumbrar a su anónimo transeúnte. Se pasaba las tardes pegando lentejuelas al ruedo vaporoso que arrepollaba sus caderas, probándose cada blonda en el vaivén de ir a la esquina a comprar un cigarro suelto. Allí, en el kiosco de diarios, vio la noticia y supo de la gira de Madonna por Latinoamérica. Supo que vendría a Chile con un rebaño de Boeing que cargarían la estruendosa superproducción de la cantante. Desde entonces no habló de otra cosa. Voy a ser su amiga, decía. Cuando me vea sabrá que nacimos una para la otra. Hasta es posible que hagamos shows juntas.
o me elija como su doble para las entrevistas. Y tantas cosas que tiene que hacer cansada la pobrecita, tantas giras, tanto avión, tanto hombre siguiéndola después de los conciertos. Yo sería como su amiga íntima, su secretaria, su confidente que la mandaría a dormir sin pastillas. Un baño tibio con eucaliptus, una agüita de toronjil, un masaje en los pies contándole mi vida y al final terminaríamos roncando juntas en su enorme cama de raso negro. Quizás si Madonna hubiera conocido tales sueños, se le hubiera llegado al menos una de sus cartas, habría extendido su gira hasta este fin de mundo. Pero los Boeing nunca atravesaron la cordillera. Solo llegaron hasta Buenos Aires, donde el escándalo de la diva sacó roncha en la moral transandina. Por eso, los ecos de aquella actuación motivaron la clausura de su show en Chile. Según las autoridades no hubo censura, solamente que no había auspiciadores para Madonna en este país. Así todos supieron que detrás de esta blanca excusa había operado la mano enguantada de la moral, desviando la comitiva de la diosa sexy de regreso al primer mundo. La Madonna de San Camilo nunca se repuso del dolor causado por esa frustración, y la sombra del SIDA se apoderó de sus ojeras, enterrándola en un agujero de fracasos. Desde ese momento, su escaso pelo albino fue pelechando en una nevada de plumas que esparcía por la vereda cuando patinaba sin ganas, cuando se paraba en los tacoagujas, toda desabrida, a medio pintar, sujetándose con la lengua a los dientes sueltos cuando preguntaba en la ventana de un auto, «Mister, you love me». Y así, finalizando su espectáculo, cerró los ojos, como un cortinaje pesado de rímel que cae en el estruendo, los aplausos. El último dance queda interrupto, bruscamente cortada la respiración. El motor del pecho es un auto sport, detenido en la costanera francesa. La boca entreabierta, apenas rozada por el plumaje del ocaso, es un beso volando tras el lente que nunca imprimió la última copia de Madonna, la última caricia de su mejilla damasco, apoyada en el hombro salpicado de brillos que estrellan su noche lunar, desmadejada por dentro. La de cuerpo estina sombra minifalda, como un flaco favor la contextura elástica de la diva. Nadie podría ser pareja de su dancing, girando sola más allá de nuestros ojos, despidiéndose en el aeropuerto quemada por los flashes, divinizada por tanta foto que la descalza en las poses como muñeca mecano que se reparte múltiple hasta el infinito. Nadie podría alcanzarla bajando la escalera en retirada al campanazo de la medianoche, esparciendo sus tacoaltos en los peldaños de plata, fugándose prisionera de la farsa, huérfana de sí misma y huérfana de la Monroe. Qué irónica, en el cartel original, retorna a las dos Madonas al barrio sucio. Quizás el único lugar donde pudieron encontrarse compartiendo un chicle, entonando alguna canción o intercambiando secretos de tinturas para el pelo. El último beso de Loba Lamar. Crespones de seda en mi despedida, por favor. Loco afán. Crónicas de Sidario. En la primera parte, Demasiado herida. Ingenio de cola y astucia callejera tuvo ella para lucir ese nombre. Esa chapa de vodevil portuario que coronaba la pista al ser anunciada por el animador. Al retumbar el mambo número 8 en los clarines, el pestañazo sangrado de los focos y las palmas aplaudiéndola.
esas manos cacheteando su poto flaco de hombre tiritando al son de los tambores. Quizás se puso loba la mar por el cochambre mojado de su piel oscura, por el luche aceituno de su pellejo estrujado por los marineros. Pero loba la mar también era otra cosa. Una lágrima de lamé negro, un rescoldo pisoteado del África travesti, un brillo opaco entre las luces del puerto. Cuando volviendo sobre sus pasos a la pieza de la mala muerte, tropezaba en las escaleras, rodando por los peldaños, entre carcajadas ebrias y un penetrante olor a su seno. Era difícil mantenerse en pie a esa hora, después de haberse mambeado la noche con esos tacuagujas imprescindibles, después de aguantar el mareo del SIDA, nublándola, confundiendo el cielo con el mar, que a ratos salpicaba las olas con un vértigo de estrellas. Entonces, la loba creía que todo había terminado así de rápido, así, sin dolor. Así de pronto la muerte sidada era un paso en falso en medio de la pista, o un caminito de chispas sobre el mar Caribe, un pasaje al otro mundo, una luna en el agua arrastrada en el vaivén tropical y sin retorno de la epidemia. Pero siempre el despertar la encontraba donde mismo, saltando de lucero en lucero, y el paso en falso no era la muerte, más bien un pálido regreso a su indigencia de loca sin gloria. La loba nunca entendió bien lo que era ser portadora. Por suerte, si no el SIDA se lo hubiese llevado más rápido, por un tobogán depresivo. La lobita no tenía cabeza para relacionar el drama de la enfermedad con el positivo del examen. Ella creía que todo estaba bien, no había cómo convencerla de que ese visto bueno era un desahucio. Y aunque giraba y giraba el papel médico entre los dedos, no le entraba en la cabeza ese ejercicio matemático de invertir el más por el menos. Su cabecita de pájara nunca dejó entrar la aritmética, jamás se ordenó en cuadritos de sumas y restas. Ella siempre fue una loca porra, negada para el estudio y para entender problemas de conjunto en el colegio. Que el más menos da negativo, que el menos más da positivo, a la chucha los números, a la cresta la vida. Y si estoy premiada, este papel no me va a convencer, decía. A la lobita nunca la vemos triste, pero igual una noche turbia le entró en el mate. Por eso guardó el examen y respiró hondo hasta consumir el aire viciado de la pieza. Se tragó de un suspiro todo el mal olor hasta alterar la gravedad de la noticia. Después fue hasta la ventana y la abrió sobre el óxido de los techos marinos. Tomó uno de sus mechones desvaídos de color por la tintura barata y lo arrancó con un sonido de papel rasgado. Lo miró relampaguear cobrizo por un rayo de sol que pegaba por el vidrio y lo dejó ir, flotando en el aire de plumas que amortiguaba la tarde. La lobita nunca se dejó estropear por el demacre de la plaga. Entre más amarillenta, más coloreta. Entre más ojeras, más tornasol de ojos. Nunca se dejó estar, ni siquiera en los últimos meses, que era un hilo de cuerpo. Los cachetes pegados al hueso, el cráneo brillante con una leve pelusa. Y ahí la veíamos, torneada por el sol, aunque es invierno en mi corazón, repetía incansable en su show de doblete cuando la fatiga no le permitía el baile. Para nosotras, las locas que compartíamos la pieza, la loba tenía pacto con Satanás. ¿Cómo va a durar tanto? ¿Cómo se ve bonita a pesar de que deshoja de costras? ¿Cómo? ¿Y cómo? ¿Y cómo? Si nace taté, a puro pulso la linda, a puro ánimo la cola resiste tanto. Era el sol, el buen tiempo, el calor, porque aguantó como una guinda todo el verano, todo el otoño que fue tibiecito,
y al llegar el invierno, al llover la salmuera entumida de la garúa porteña, recién dio síntomas de despedida. Cayó al catre de una vez y para siempre. Y ahí empezó el calvario. La lobita después del examen nunca quiso que la lleváramos al doctor. Son parientes de los sepultureros, decía. Tampoco soportaba esos centros de ayuda de los enfermos. Parecen campos de concentración para leprosos, como en la película Ben-Hur, que es la única que había visto en su vida. Y recordaba clarita la parte cuando el joven va a buscar a su madre y hermana al leprosario, y ellas se esconden, no dejan que el joven las vea así, despellejada, cayéndosele la carne a pedazos. Porque ellas habían sido preciosas, regias, tan lindas, pero nunca tan como la loba Lamar. Deliraba la loca, anoches enteras contando la misma película, ardiendo en fiebre. Se juraba en galera romana junto a Ben-Hur, y nos hacía remar a todas encaramadas en el catre que empezaba a hundirse, cuando las olas calientes de la temperatura la hacían gritar: «¡Atención, rameras del remo! ¡Adelante, maracas del mambo!». Teníamos que turnarnos para cuidarla. Para poto como a una guagua. Éramos sus nanas, sus enfermeras, sus cocineras, la tropa de esclavas que la linda mandoneaba con sus aires de Cleopatra. Tuvimos tanta paciencia con la loba que contáramos hasta 20 veces para no apretarle el cogote, para que se callara y nos dejara dormir un poquito, al menos una hora, en todas esas insomnes noches que duró su larga agonía. Su demencial estado de reina moribunda que no quería estirar la pata, que se le ocurría cada cosa, cada excéntrico antojo. A medianoche, en pleno invierno, lloviendo, quería comer duraznos frescos, y partíamos las tontas juntando las chauchas a todo aguacero, mojadas como diucas por las calles desiertas, preguntando, despertando a todos los almaceneros del puerto, subiendo y bajando cerros hasta encontrar un tarro de la fruta. Y cuando llegábamos, estilando como perras, la loba nos tiraba el tarro por la cabeza porque ya se le había pasado el deseo. Ahora quería helado de naranjas. ¡De naranjas! No puede ser de otra cosa, niña. En Chile no se hacen helados de naranjas. Lobita entiende, pero ella insistía en que tenía que ser de naranjas, amenazando con morirse ahí mismo, si no le llegaba el perfume agridulce de esa fruta en primavera. Y en pleno junio, las locas escarchadas del frío volvían a salir a la intemperie hasta conseguirle el helado donde un argentino malaspulgas, después de llorarle el tango de la mamacita agónica, accedía a venderles un barquillo. Y ni aún así la lobita podía dormir, ahora pensando en la carne rosada del melón veraniego. ¡Ay!, suspiraba la marica por el dulzor calameño, como si temiera no llegar viva a enero, como si no quisiera irse con ese deseo frustrado que se le secaba la boca. Porque en el infierno no debe haber duraznos, ni naranjas, ni melones, y tanto calor debe dar una sed. ¡Ay, esclavas del Egipto, tráiganme melones, uvas y papayas!, deliraba la pobrecita, despertando a toda la casa de pensión con sus gritos de embarazada leal. Como si la enfermedad en su holocausto se hubiera convertido en preñez de luto, invirtiendo muerte por vida, agonía por gestación. El SIDA, para la loba trastornada, se había transformado en promesa de vida, imaginándose portadora de un bebé incubado en su ano por el semen fatal de ese amor perdido. Ese príncipe de Judea llamado Ben-Hur, que le había plantado la fruta una noche de galera romana, y después, al alba, se habían marchado dejándola preñada de naufragio. Así, noche tras noche, la oíamos llamarlo y tratábamos de complacerla en sus antojos de loba parturienta, porque después le dio por preparar el ajuar del príncipe que iba a dar a luz,
nos puso a todas a tejer chales y gorritos y chalequitos y botines para su nene. Nos hacía cantarle canciones de cuna y mecerla, abanicándola con plumas como si en verdad fuéramos esclavas de Nefertiti en gestación. En algún minuto, agotadas del cansancio, nos lograba meter su película convenciéndonos tanto que todas llegamos a creer que se produciría el alumbramiento. Por eso, las locas atinaban a levantarse a todo el frío, destornudando, escuchándole sus fantasías de psiquiátrico, sus últimos devaneos, su vocecita estrangulada por la tos, cada vez más apagada, pero siempre dando alaridos de órdenes. Todavía altanera abría la boca como un hipopótamo del Nilo y se quejaba, muda, con su mandato faraónico de par en par. Y nosotras ahí, sentadas, esperando, tapando los espejos para que la loba no regresara a buscar su imagen. Rogando, pidiendo, suplicando que llegara pronto el avión de ninguna parte. Enjugándole el sudor, rezando avemarías y rosarios colas con música de fondo. Todas allí, más pálidas y temblorosas que la misma lobita, esperando el minuto, el segundo que partiera la loca y se acabara el suplicio. Toda la santa noche mirándole su cara que en realidad se puso hermosa. Como una azucena negra, la piel de seda relampagueó en ese abismo. Como un cisne de oscuro nácar, su cuello drapeado se dobló como una cinta. Entonces por la ventana abierta entró un chiflón, como témpano de tumba. La loba quiso decir algo, llamar a alguien, modular un aullido en el gesto tenso de sus labios. Abrió los ojos desorbitados, tratando de llevarse esa fotopostal del mundo. Todas la vimos aletear con desespero para no ser tragada por la sombra. Todas sentimos ese hielo que nos dejó tiesas, sin poder hacer nada, sin poder dejar de mirar a la lobita que quedó dura, con las fauces tan abiertas, sin poder sacar el grito. Nos quedamos como tontas, asomadas al zaguán de su boca, tan abierta como un abismo, tan abierta como un pozo negro donde apenas asomaba su lengua parlotera, su boca sin fondo, su boca paralizada en la A gigante de esa ópera silenciosa, su bella boca descerrajada como un túnel, como una alcantarilla que se había llevado a la lobita en las aguas cochinas de ese remolino siniestro. Y entonces recién reaccionamos, recién corrimos al borde de esa zanja, gritándole para adentro: no te mueras, lobita linda, no nos dejes, preciosa. Sollozábamos asomadas a su garganta, metiendo las manos en esa oscuridad para agarrarla del pelo en su caída, todas juntas haciendo fuerzas para alcanzarla, para tirarla de regreso a la vida, tomándole las manos, friccionándole los pies, zamarreándola, abrazándola, cubriéndola de besos. Los colas lloraban, los colas se reían neuróticos, los colas traían agua empujándose sin saber qué hacer ni cómo atender a esa visita tan inoportuna de la señora muerte. Y en ese río de llantos vimos partir a nuestra amiga, en el avión del SIDA que se la llevó al cielo boquiabierta. No puede irse así la pobrecita, dijeron las locas, ya más tranquilas. No puede quedar con ese hocico de rana hambrienta, ella tan divina, tan preocupada por el gesto y la pose. Loba Lamar debe permanecer en el recuerdo diva por siempre. Hay que hacer algo rápido. Traigan un pañuelo para cerrarle la boca antes que se agarrote. Un pañuelo bien grande que alcance para subirle el mentón y amarrarlo en la cabeza. Amarillo no, tonta, porque es desprecio. A lunares tampoco, porque parece mosca pop. Y la lobita nunca se lo hubiera puesto. Verde menos, porque odiaba a los pacos. Celeste jamás, es de guagua prematura. A ver ese de gasa, azulina, con hilos dorados.
Ese mismo que está ahí escondiendo, maricón cagado con tu amiga muerta. Ese sí le queda regio. Y alcanza a sujetarle las mandíbulas antes de que se ponga tiesa. Anudado en la frente, por favor, no, que esas puntas se ven como orejas de conejo y parece Bugs Bunny, la pobrecita. Tampoco le dejen la rosa en el cuello, como si fuera una campesina rusa, o como Heidi. Más bien al costado, cerca de la oreja, como lo usaba la Lola Flores, la faraona, que a ella le gustaba tanto. Bien apretado el nudo, aunque le cruja la jeta, pero dejásela bien cerrada por lo menos 1 hora, para que cuaje y se endurezca. Pero al cabo de 1 hora, mientras las locas bañaban el cadáver con leche y almidones de reina babilónica, mientras embetunaban el cuerpo con cera depilatoria hirviendo para dejarlo tan lampiño como teta de monja, al tiempo que una le hacía la manicure, pegándole caracoles y conchitas moluscas como uñas postizas, otra le aserruchaba los juanetes y callos, otra descamándole el piñel calcáreo de las patas, porque usted, mi hijita, era como Cristo que caminaba sobre el mar sin tocar el agua. Usted, pochocha, no era tan negra, era floja la cochinilla que le hacía asco al jabón y solo sabía pintarse y se perfumaba encima de la mugre, decían las locas, escobillando con cloro a la lobita, que se fue poniendo rígida a medida que le depilaban las cejas y le encrispaban las pestañas como con cuchara caliente. Entonces le sacaron la amarra de la cara para maquillarla y felices se dieron cuenta que la presión del pañuelo en la barbilla le había cerrado la boca tan hermética como una cripta. Pero al tensarse el músculo facial, los labios apretados de la loba comenzaron a dibujar la macabra risa post-mortem. ¡Ay, no!, gritó una de las locas. Mi amiga no puede quedar así con esa mueca de vampiro, hay que hacer algo. Traigan toallas calientes para ablandarla. Casi hirviendo, total la pobrecita ya no lo siente. Pero al calor de los trapos, el nervio maxilar se encrespó como un resorte y los labios de la loba se entreabrieron, como en una carcajada siniestra. Parece que lo hace a propósito, la chistosa, refunfuñó la tora, una loca maciza que había sido luchador en su juventud. Déjamela a mí. Y todas nos quedamos mudas porque cuando la tora se enojaba era cosa seria. Solo atinamos a sugerirle que lo hiciera con cariño. Fíjate, niña, que la lobita está en enclenque. No se preocupen, dijo la tora bufando. A mí no me la va a ganar. Entonces la vimos desaparecer y volvió, enfundada con su traje de lucha libre, con la capa escarlata y la máscara del diablo que le había valido el título de Luzbel, la llama invisible. Y luego la tora dio unos cuantos saltos, hizo un par de tiburones y nos pidió que la aplaudiéramos. Y en el medio de esa algarabía de plaza andaluza, la tora se puso seria. Cortó los gritos con un shh de silencio para concentrarse. No voló una mosca cuando se arrodilló a los pies de la cama y se persignó ritualmente como lo hacía antes de iniciar el combate. Y de un brinco se encaramó sobre el cadáver, agarrándolo a charcazos. ¡Paf! ¡Paf! Sonaban los bofetones de la tora, hasta dejarle la cara como puré de papas. Entonces levantó su manaza y con el pulgar y el índice le apretó fuerte los cachetes a la loba hasta ponerle la boquita como un rozón silbando. Chúpese de muelas, mijita, chúpese de muelas, como la Marilyn Monroe le decía, dejándola en ese gesto por mucho rato. Casi 1 hora le tuvo los pómulos apretados con esa tenaza, hasta que la carne volvió a tomar su fúnebre rigidez. Solo entonces la soltó, y todas pudimos ver el maravilloso resultado de esa artesanía necrófila. Nos quedamos con el corazón en la mano, todas emocionadas, mirando a la loba con su trompita chupona tirándonos un beso. Habrá que taparle los moretones, dijo alguna, sacando su polvera Angel Face. ¿Y para qué? Si el rosa pálido combina bien con el lila cerezo.